Wow, first time record. Only 1 week banyak 1 million views manka. Tulung Tulung Kokborok music video. Kakayu, obon sini Kokborok industry ni first time record ng karahanay. 1 week banyak 1 million views. Aw, haikin sini Kokborok industry debo kusuko kai manteng. Nora bo joto nora support khai tong baji. Sini Kokborok industry ni je YouTube channel tongoi tongnai rokno. Tumung nora joto nora haikin support khai tongke sini Kokborok industry bo kusuko kai manai. Tei kubuni dopani borok baibo sini jak manai tei support bo manai. Ango Tulung Tulung Kokborok music video da samung khaya. Haipono ango kokna sanamu sungkha. Tamuke angbo khoroksa tipra sable. Ke sini amani Kokborok. Haike first time record ngai tongman nugoi o kokna sanamu sungkha. Tei sanamu sungu ADJ Products YouTube channel bo tebo kusuko kai manthen. Lukuni hamjama tebo manthen. Phaya ko o Tulung Tulung Kokborok music video no asak nai thoke tei asak khna thoke sabro sabkha sabo snamka abuna saibana thanglayeno. Langma bai gedal je YouTube channel le ang themo khayu norok o video no sajak khana hanai sajak tongkai please o video no like share khai o channel no subscribe khai redi tumung no o video no tuyei kunu bungsa sanamusung tongke comment khai saimano hambai.